Tuzing ah kan dihlak tein thazaang lakṭi dingah Baibal hmun thum hmun li ah ka hon rel lai. Isaiah a ngan 64 a hme pariatnak. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah cu kan Pa na si. Kannih cu tlak bantuk kan si i nangmah cu umsertu bantuk na si. Nangmah nih kannih cu na kan ser. Johan Thawngṭha Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pakhat. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim. Galati a ngan pathum a hme paruk. Abraham kongah Cathiang nih Abraham nih Pathian a zumh i cu a zumhnak ruangah cun Pathian nih miding ah a cohlan. A hme 26 ka rel ṭhan lai. Khrih Jesuh he i pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Tuzing ah kan dihlak in kan i ruahṭi dingmi hi Vancung khua ah a ummi pa kan nei ti a si lai. Vancung khua ah a ummi pa kan nei ti a si lai. Tuzing kum khat ah voikhat kan neihmi hringtu pa le upatnak, hringtu pa le caah thluachuah kan hamnak ni ah Pathian nih caanṭha a ka pek i hika hmun in thawngṭha hmunkhat te ah i ruahṭi dingin caan ka hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat i caan a ka petu Khrihfabu le tawlreltu ṭuanvo neitu nan dihlak cungah kan lung ai lawm i tuzing ah Pathian thangṭhatnak ah a rak chuakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ko. Nihin a sunglawi tukmi ni le khua le caan a si. Kannih kan Laimi sining ah kan pale cu Khrihfabu ah, khua le ram ah, sang le zawl ah, innchung khorkhar ah a kan ṭhithruaitu nan si, a kan cawmkengtu nan si. Cucaah cun nan cungah kan lung ai lawm hringhran ti kha hika pulpit tlang in van chim ve ka duh i kan pale vialte, hringtu vialte upatnak kan in pek hna. Pathian tu nih thluachuah za in pe cio ko hna seh. Voikhat cu khuatelei in tlangval pakhat kha khuapi ah sianginn a kai. Hawi ṭha ngaingai a nei i sianginn an khar tikah a hawi ṭha pa nih cun a zulh i khuatelei an umnak khua ah an tlawng. A va tlawng. Cu lio ah computer an tawng cuahmah i an computer ah khan virus a luh caah an ong kho lo i kan computer virus hi zeitin thla kan tuah hnga aw tiah an i ceih lio ah a pa nih pu tatse toih ko ngat u tiah a ti hna. Khuapi lei i a rami tlangval pa cu a nih a chuak tuk i a thli tein a ni. Mah lio ah cun a hawipa nih a timi cu hihi keimah i ka pa a si. Amah thawngin computer kai cawk i amah thawngin sianginn ka kai i amah thawngin khuapi ka phan ee mihi hi keimah i ka pa cu a si tiah a hawipa cu a chimh. A hawipa cu hmaikhap lo ngai in a um ti a si. Cu bantuk fapa a neimi pa cu zeitluk hin tik a vai lawmh hnga. Nihin ah fanu fapa vialte dawtu hringtu kan pale a upatmi kan si ve cio ding kha tuzing ah chim kan duhmi a si. Phungthluk bia nih a kan fialmi cu na nu le na pa cu lawm na nu le na pa lawmhter hna nangmah an hringtu cu lunglawm tein um seh ti kha Baibal nih a kan fialmi a si. Cucaah cun nihin ah fanu fapa a simi vialte nih nihin bantuk ni le khua le caan lawngah si loin nifatin in hringtu pa le a upat khomi kan si ding kha sawm kan duh hna. Nitlaklei Africa nih phungthluk an neihmi pakhat cu pale hna caah chingchiah awk tlak le cawn awk tlak ngaingai a si tiah ka ruah i mit fatete nih chun he zan he an in zoh. Hna fatete nih na chimmi rianrang in i lak awkah ṭha tein an ngaih. Kut fatete nih na tuahmi paoh tuah ve an duh. Ngakchiapa a chunmang cu nangmah bantuk si ding kha a si. Nangmah cu ngakchia nih an in zohchunmi na si. Mifim lakah mifim bik an in ruah. Ngakchia nih na cungah a lung a hring bal lo. Nangmah nih na chimmi le na tuahmi cu i tlaih dingah an upat i an zumh. A upat tikah nangmah kalnak lam a zul lai i nangmah bantuk a si lai. Nangmah cu a zungzal in a dik tiah an zumh i a mit kaupi in a au i chun he zan he an zoh i na chimmi kha a hna a tun peng. Na tuahmi kha cawn awkah a zoh peng. Ngakchiapa caah cun a ṭhang i nangmah bantuk si ding kha a hngak. Na pa keneh na zulh ahcun a kal ning in kal ve, a kal ning kha cawng ti kha nitlaklei Africa hna nih phungthluk an neihmi a si. Nihin ah cu phungthluk cu Africa ca lawng ah si loin nihin kanmah ca zong ah hin a si ve. Kan fale ngakchia tete nih ka upat tikah ka pa bantuk ka si lai ti hi an saduhthahmi a si dih. Cucaah cun nihin ah hringtu pale vialte kan fale nih kanmah bantuk si an duh caah kannih zong zohchunh awk a tlakmi kan si ding zong sawm kan duh hna. Paul nih Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme pakhat ah kei zong nih Khrih nawl ka cawn bantukin ka nawl hi ka cawng ve u tiah a ti. Nihin ah hringtu pale vialte nih Paul bantukin Khrih nawl a cawng i kan chungkhar nih kan nawl a kan cawn khawhmi kan si cio ding zong kha chim ṭhan kan duhmi a si. Kum 2008 April thla ni khat ah khan ka pa nih a kan thihtak. Cu zun thla pale upat peknak ni Father's Day ah hi IBC Khrihfabu ah hin phungchim an rak ka thiah. Cu ni phungchim tluk in ka caah a harmi a um lo. Zeiruangah ti ahcun kan ruat lai lo ti zongah ruah lo awk a ṭha lo. Thlakhat hnih lawng a rau rihmi khi a si. Sihmanhsehlaw Pathian sinah zan ah thla ka cam Bawipa thaizing ah phung ka chim tikah ka mitthli a tlak nak hnga lo ti kha ka thlacamnak a si. Pa kan neih ti lonak kumpi kum tampi a si cang. Caan tampi ah kan pa le kan hlam caan a um i caan tampi ah ka pa cu rak nung rih selaw cu tiah kan ruah caan kha a um. Nihin ah ngakṭah buangro tampi pa le a nei ti lomi hna tampi pa van a haimi tampi kan um. Nihin ah ka pa cu nung rih selaw cu ka pa cu um ve selaw cu tiah khua kan ruah caan zong a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw cu lio caan ah cun vancung ah a ummi pa kan law Pathian cu hmun kip ka kip ah a ummi Pathian a si. Sihmanhsehlaw Pathian cu cung sang bik ah a um i nawlngeihnak sang bik a neitu a si ti a langhtermi a si. Cucaah cun vancung khua i a ummi kan Pa kan ti tikah Pathian cu nawlngeihnak sang bik a neitu a si ti kha cu nih cun a hon langhter chihmi a si. Judah mi hna nih hin Pathian hi kan Pa tiah an rak ruah ko. Kan Pa tiah an chim ṭheo. Asinain thla an cam tikah kan Pa tiah an ti bal lo. Annih nih Cathiang ah kan hmuhmi cu Israel mi hna i nan pa ka si. Israel mi hna i kan pa ti kha a um lengmang. Atu i Isaiah kan relmi chung hmanh ah khan Bawipa nangmah cu kan pa na si, kannih cu tlak bantuk kan si, nangmah, ban, nangmah cu a kan sertu na si ti kha kan hmuhmi si. Sihmanhsehlaw Israel mi hna nih kan pa tiah an ti tikah Bawi Jesuh cawnpiakmi kan pa timi he a rak i dang ngaingai. Bawi Jesuh cawnpiakmi kan pa timi cu Gethsemane dum ah amah hrimhrim nih thla a cam i ka pa, kan pa, papa ti bantuk pumpak he pehtlaih sullam a nei. Sihmanhsehlaw Israel mi hna cu an miphun huap in pehtlaihnak sullam an neihtermi kha a si. Kan pa an ti tikah Pathian cu a kan sertu a si tiah an ruah caah kan pa an ti. A pahnihnak ah Pathian cu ṭuanvo a kan latu a si tiah an ruah caah kan pa an tinak a si. Cu lawng si rih loin Pathian cu kan sinah a ummi a si tiah an hngalh caah kan pa an rak ti. Moses sinah Pathian nih thlam hon kan sakpiak ka umnak dingah a ti tikah Moses a khuaruah a har kho men. Zeiruang ah dah van le vawlei sertu Pathian hi hi thlam chung men hin a um khawh hnga? Ruah lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Israel mi hna kha nan sin te fawh ka um hi ti langhternak ding caah thlam an rak sakpiak kha a si i Pathian cu an sinah a ummi a si caah kan Pa tiah an rak tinak kha a si. Jesuh Khrih nih Pathian cu vancung khua i a ummi kan Pa tiah nan ti lai a kan ti tikah hin a sunglawi hringhranmi a si. A sunglawi hringhranmi a si. Zeicahtiah Pathian cu a kan sertu a si. Pathian cu a kan khamhtu a si. Khrih thawngin a fa ah a kan ser. Abraham nih a zumhnak thawngin Abraham cu miding ah cohlan a si. Nihin ah Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin kannih zong fa ah cohlan kan si. Cu tluk i a sunglawimi cu a si. Cucaah cun nihin ah kan dihlak te hi Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawt kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah a kan ti. Pathian fa ti lawng hmanh si loin a si hrimhrim in kan si. A si hrimhrim in kan si a ti. Cucu Jesuh Khrih kan zumhnak thawng in Pathian fa kan si i cu ruangah cun Pathian cu kan Pa tiah kan auh khawhnak a ruang cu a si. Nihin ah Pathian cu kan Pa tiah kan auh khawh tikah Israel mi hna nih an rak auh tikah Pathian cu kan Pa an ti nain naihniam tein an rak au kho lo ti cu kan hmuhmi si. Pathian cu Bawipa ti a si caah annih cu sal dirhmun in dir a si. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian cu kan Pa kan ti caah fa dirhmun in kan dir. Cu pehtlaihnak cu bawi le sal pehtlaihnak cu pa le fa pehtlaihnak ah a hon kan thlenpiak kha a si. Cucu a sunglawi tukmi nihin ah kan caah thawngṭha cu a si. Fa dirhmun ah a kan chiah cu a sunglawi tukmi nihin ah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi thawngṭha cu a si. I Pathian cu pa dirhmun in a dir i kannih cu fa dirhmun in kan dir caah zalong tein pehtlaih khawh a si. Pa le fa pehtlaih in kan i pehtlai kho i kan i pehtlaihnak ah dawnkhantu zeihmanh um loin kan i pehtlai ti kha cucu nihin ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi a si. Caesar voikhat cu ral a tu i ral teinak a hmuh tikah Rom khuapi chungah sunglawi ngai in a rak lut i a thilthuam tling te he sunglawi taktak in a tlangpi he an hon lut i a ralkap he an hon lut i Rom khuapi Rom khualipi ummi vialte nih Caesar a nun khua sau ko seh a nun khua sau ko seh tiah an au cuahmah i ma cu lio ah ngakchia pate pakhat cu mi lakin a tli i hmai ah a tli. Siangpahrang a tlangpi pawl nih an tlaih i zei ruang ah dah siangpahrang sin ah cun na tlik tiah an tlaih tikah ngakchiapa te nih a timi hna cu nannih caah cun siangpahrang a si nain kei ka caah cun ka pa a si. Cucaah cun zalong tein ka pehtlaih ko lai, ka fuh ko lai tiah a ti ti a si. Nihin ah kannih zong hi Pathian cu a lianngan tukmi siangpahrang a si ko nain nangmah le keimah nih zalong tein fuhnak nawl kan nei. Zalong tein kalhnawhnak nawl kan nei. Zalong tein pehtlaihnak nawl kan nei. Cucu a sunglawi tukmi, a sunglawi tukmi a si. Cucaah cun vancung i pa kan neih hi zeitluk in dah a sunlawi ti hi tuzing caan ah a thar in kan thazaang si hram seh. Vancung khua i a ummi kan pa cu nihin ah kan herhmi vialte a kan petu a si. A kan cawmkengtu a si. A kan zohkhenhtu a si. Pale nih chungkhar a kan cawm kan bantukin pale nih chungkhar fanu fapa hnipuan fenh ei ei awk din awk tlamtling tein a kan pekchanh bantukin vancung i a ummi kan pa cu a kan zohkhenhtu, a kan cawmkengtu a si. Mathai dal sarihnak pakua pahra hlei khat kan rel si ahcun hi tluk in nan ṭhalo ko nain nan fale cu thil ṭha pek awk nan hngalh ko ṭung hna. Nanmah hmanh nih thil ṭha pek awk nan hngalh hna ahcun keimah chinchin nih cun a ka haltu cu thil ṭha pek loin ka um hna hnga maw a ti. Vawlei i a ummi pa hmanh nih cutluk cun chungkhar dawtnak kan hngalh ko ahcun vancung i a ummi kan pa chinchin cu cunak thuk deuh le fak deuh in a kan dawtu a si ti kha nihin ah kan caah thawngṭha cu a si. Pathian a dawtnak hi zungzal in a hmun. A dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumhawktlak a sinak cu chan vialte a nguh. Salm 136 chungah Bawipa cu a dawtnak cu zungzal in a hmun, zungzal in a hmun. Va rel hmanh u, voi 20 le voi ruk tiang a nolh. Voi 20 le voi ruk tiang a nolh. Bawipa a dawtnak cu a sunglawi tuk. A dawtnak cu zungzal in a hmun. Nihin ah cu dawtnak zungzal in a hmunmi dawtnak in a kan dawtu a si. Dawtnak cu a lung a sau, dawtnak cu thlachiat a ruat, kan theih dih cangmi a si. Voikhat cu pa fa hna nitlang an to i a pa cu kum 80 leng a si cang. A fapa kha tidin ca a rel i mah cun an pawng te ah pithlung a rak zuang i a pa nih ka fa makhi khi zeidah a si a ti. A fapa nih pithlung si ka pa. Pithlung te cu khat lei ah ai zuang ṭhan. Ka fa mikhi khi zeidah a si a ti ṭhan. Pithlung si ka pa. Cu pithlung te ṭhiamṭhiam cu an hnulei ah a zuang ṭhan. Ka fa mah te hi zeidah a si? Pithlung si kan ti lo maw? Pithlung si ka ti cu voi zeizat thla kan chimh la a ing a puang. Cu lio ah cun a pa cu hmaichia ngai in inn chungah a lut i a diary te a hon lak i a hon chuahpi i ka fa kum thum na si lio ah hika hmun ah kan rak ṭhu i pithlung te kan pawngah a rak zuang i ka pa mi hi hi zeidah a si? Pithlung si ka fa. Ka pa mi hi hi zeidah a si? Pithlung si ka fa tiah ka rak an chim i voi 20 le voi thum kan chim ee. Voi 20 le voi thum kan chim ee. Pa le dawtnak a sunlawi zia, fale cungah an lung a sau zia fiang tein a langhtertu a si. Fanu fapa hna cu kan nu le kan pa an tar tikah kan lung a sau piak tawn hna lo i kan ing a puang tawn i na holh tam tiah kan hro kan cer caan hna zong a um sual ṭheo. Sihmanhsehlaw pa le dawtnak cu cutluk cun a sunglawi ti kha hika hmun ah a kan hmuhsakmi si. Cunak hmanh cun vancung i a ummi kan pa cu a dawtnak a thuk in a sang deuh i a dawtnak cu zungzal in kan cungah a hmunmi a si. Cu vancung i a ummi kan pa cu ai tlakmi he tlak lomi he a kan dawt cikcektu a si. A velngeihnak kha mikip cungah a langhtertu a si. Nan ral kha va daw hna u law an dawtu hna kha va daw hna u law nan ral kha va hua hna u tiah an in cawnpiak tawn hna kha nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitihin kan ti hna. Nan ral kha va daw hna u, an hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung i a ummi nan Pa fa nan si kha mi nih an hngalh lai a ti. Cun a tanglei ah a hon peh ṭhanmi cu miṭha he miṭhalo he an cungah a ni a tlanter i a ruah a surtertu a si a ti. Pathian cu vancung i a ummi kan Pa cu a ṭha he ṭha lo he ai hlawhmi he ai hlawh lomi he a kan dawtu a si. Vel a kan ngaihtu a si. Cu Pa cu nihin ah nangmah le keimah i kan pa, ka pa tiah kan auh lengmangmi cu a si. Cu thluachuahnak a neitu Pathian thluachuahnak he nitin lam a kan hruai i a kan zohkhenhtu Pathian cu caan tampi ah a fale a kan chimhringtu Pathian a kan chimhringtu a si ti zong kha Cathiang nih a kan chimh. Hebru cakuat a ngan 12 a hme panga ahcun Ka fapa, Bawipa nih an chimhhrin tikah zeirel loin um hlah. An sik tikah na lung dong hlah. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu dan a tat tawn hna. Fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna. Fa i a cohlanmi hna cu a chimhhrin tawn hna. Nihin ah cu dawtu Pathian vancung i a ummi kan Pa cu a fale ṭha hna seh ti a kan duh i a kan chimhring tawn i a kan cawnpiak tawntu Pathian zong a si ti kha Cathiang nih fiang tein a kan chimhmi a si. Minung kan pale hna nih anmah nih a hmaan an ti ning in an chimhhrin hna i caan tawite caah a si a ti. Hebru pahra chung. Sihmanhsehlaw Pathian cu a fale hna ṭha hna seh ti a duh ruangah le amah bantukin thiang hna seh ti duh ruangah a kan chimhringtu Pathian a si ti kha Cathiang nih fiang tein a kan chimhmi a si fawn. Nihin ah hin Pathian vancung khua i a ummi kan Pa hi mi vialte a kan sertu a si caah mi vialte nih mi vialte kan Pa a si. Asinain khuaruahhar a simi cu mi vialte nih ka pa kan pa an ti kho lo. Mi vialte nih ka pa kan pa an ti kho lo. A ruang Jesuh Khrih zumhnak le cohlannak thawng lawng in ka pa ti khawh a si. A cohlang ve lomi caah cun ka pa ti khawh a rak si lo. An pa a si lo tinak kha a si. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih a hon langhter komi cu biaknak lei hruaitu hna kha ralrin a pekmi hna cu nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si a ti. Nannih cu nan pa khuachia fa kha nan si a ti. Tuah nan duhmi kha nan pa duhnak a si a ti. Tuah nan duhmi kha nan pa duhnak a si a ti. Johan thawngṭha a ngan pariat a hme sawm lili ah. Mah nih cun zeidah a langhter ti ahcun mi tampi hi khuachia fa, mi tampi i kan pa hi Satan a si ve ti kha a hon langhtermi a si. Cucaah cun mi vialte nih vancung khua i a ummi kan pa kan timi hi kan pa ti khawh a rak si lo. Jesuh Khrih a zum i a cohlangmi lawnglawng nih ka pa kan pa ti khawh a si ti kha Cathiang nih fiang tein a kan chimhmi a si. Voikhat cu Khrihfa chungkhar a si ko nain a hrokhrol tukmi a ṭha lo tukmi pa pakhat a thi. Vui ding a si tikah an khuami nih pastor pa kha an ngiat ziar ti a si. A dang pastor te nih ruak an vui tikah nangmah cu a kan dawtu kan pa sinah nai din cang ti kha ti lengmang a si. Anih hi zeitin a ti te hnga tiah an ngiat ziar ti si. Pastor pa zong cu a fim ve. A timi cu ruak a van vui tikah nang cu an dawtu na pa sinah naa din cang. An dawtu na pa sinah naa din cang. A pa cu ahodah a si hnga ti cu nan theih khawh ciomi kha a si. Nihin ah nihin ah Vancung khua i a ummi kan pa hi ka pa, kan pa kan ti khawh cio ding hi tuzing ah a thar in sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt? A fapa ngeihchun a kan pek i a fapa ngeihchun nih a kan tlanh i cu a cohlang i a zummi nih cun ka pa tiah kan ti khawh i kan pa tiah kan ti khawhmi kha a si. Cucu a thar in Tuzing ah pa le upat peknak ni ah hin a thar tein thazaang lak ṭhan dingah sawm ṭhan kan duhmi hna kha si. Pa le fa kan timi hi a tlawm le tam in kan i lo. Keimah zong hi bia ka chim tikah na pa hlekhlek, na biachim cu na pa hlekhlek an ka ti tawn. Pa le fa timi hi i lawhnak hi a tlawm le a tam in a um ti cu a fiang. Andrew timi a um i ngakchia pa te nih a putar pa a thi cangmi kha a hmanthlak a zoh ti. A putar pa cu a hmu bal lo. A hmanthlak cu a zoh tikah a mi hi hi ka pa a si. Ka pa a si a ti. Chim duhmi cu tarpa le a pa kha an mui ai lo tinak kha si ko. Nihin ah Pathian kan pa kan ti tikah Pathian kan lawhnak a um kha a rak herh ngaingai. Pathian kan lawhnak kaa khat in maw kaa khat in cun a um hrimhrim ding zong kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Kolos a ngan pathum a hme 12 ah nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt i an thimmi hna nan si. Cucaah zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak hna hi nan i hruk awk a si, a ti. Nan i hruk awk a si. Pathian nih a neihmi lungput lawngte a si. Nihin ah Pathian fa kan si tikah cu lungput cu kan neih ve ding kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian nih a kan zaangfah caah midang zaangfah ve ding. Pathian nih a kan dawt caah midang dawt ve ding ti khi Baibal nih a hon kan cawnpiakmi cu a si. Caan tampi ah kanmah nih kan ton hmasat cangmi, kanmah nih kan co hmasat cangmi kha midang va hrawmh ding kha nihin ah a kan cawnpiakmi cu a si. Siang kan kai lio ah kan sayapa Dr. Dennis Suh Mawng kha voikhat cu ṭhokhan sa ṭialter ka duh i ka fuh ngam sasai lo ka phak ka te a si caah ka ṭihzah tuk tikah ka chim ngam zazok ti lo ka hawinu kha kai sawm i kan va kal an inn kan va phak tikah khan thinphang nawn te khan saya zaangfahnak tein ṭhokhan sa ṭial piak ka duh i na ka ṭial piak kho hnga maw Khoi zeidah na herh khoi ka ṭial piak zok la ti a zoh le rak um rih rak um rih a ti cungah a va kai thohkhan sa cu a ṭial a ṭial le a ka pek kai lawmh ning hi khuaruahhar si kai lawmh ning hi khuaruahhar si cu nih cun zeidah ka thinlung ah a chuahter ti ahcun keimah zong hi midang nih bawmh an ka hal tikah mi ka bawmh hrimhrim hna awk a si Mi ka bawmh ve hrimhrim hna awk a si. Cu thil nih cun a rak ka lawmhter tuk tikah midang ka bawmh hrimhrim ve hna awk a si ti kha a ka cawnpiak. A ka cawnpiak. Mah lawng si lo voikhat cu vei hlan lio CCU in khuachung lei kal cu a rak hla ngai cu mu meng thum ke in kal zanlei mui lai te ah khan khuachung ah kal ding ka si i khuachung ah ka riak la ka ti ah khan hlan lio cu lam ah khan mi an um lo kha a tam ngai dak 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 te khan ka kal ko mah cun ka ning khat ṭi pa a mui dengmang te kha si cang U John Zachi pa khi khuachung lei in a hong i ke cawbuk pawng ah khin a ka hmuh. Siamah zeithlen na ti la a ti. Khuachung a riak ding ka si le hi namchan ten atu ka kal ko hi. Ah a tlai tuk cang cu teh nangmah lawng cu zeitin thla a ti le cycle hin hon kai kan thlah la ti. Cycle ah cun a ka kaiter le a ka thlah tikah ka um ka riahnak ding hmun cu minute 15 te lawng ka rau ka va phan ka lawm kai lawm tuk hringhran kai lawm tuk hringhran khi si a philh ka philh kho ka lung ah a chuak pengmi cu cu thil nih a ka cawnpiak pengmi cu lampi ah cycle in mi ka hmuh hna tik poah ka char hna la ti kha si tak lawng in ka kel tik poah ah Cawbuk lei a lawi ding paoh ka hmuh hna cun nangmah lawng na si maw kan phorh kho hna la maw phorh lengmang hna a cheukhat cu a thlak hna ka thlak pah hna voikhat lebang cu borte le a fapa te kha sekhan ah an i piah i mui lai te khin a lawi ding an si mah cun kan phorh pah hna la ka ti le e kan i lawm tuk ko an ti an nufa te cun ka phorh hna le datsi zuarnak pawng ah a ci tuk cang le kan kel kho ti lo le kan pathum kan tlu kan tho ṭhan le kha vai ka ngaithiam pah ko lam a cet tuk le si ka ti borte nih a ka timi cu ei nangmah nih kan char hlah la mui ah zeitik in thla kan va um hnga na kan charmi cu kan lawm tuk le cu hnomh thamtham cu thaizing ah kan suk colh khawh ko tiah a rak ka ti ka philh khawh lomi si ka chim duhmi cu keimah cungah midang nih ṭhatnak an rak tuah tikah ka rak i lawmh tuk tikah midang cungah ṭhatnak tuah kha ka duh Vancung khua i a ummi kan Pa nih zawnruahnak, dawtnak, saharnak a kan neih kha fiang te. tein kan hngalh ahcun midang cungah zawnruahnak, dawtnak, siaherhnak kan neih ding kha Pathian kan lawhnak a si. Cucaah nihin ah vancung khua i a ummi pa kan nei kan ti tikah a lianngan tukmi, a sunglawi tukmi, zeizong vialte a tuah khotu pa kan neih lawng kha si loin a zungzal dong loin a kan dawtu pa kan neih caah nihin ah tukum kum thong hnih le kum 24 pa le hna upatnak ni Pathian sinah thluachuah kan halpiak hna ni ah hin vancung khua i a ummi kan pa zeitik hmanh ah dongcat loin a kan dawtu kan pa kan nei ti hi kan dihlak caah thazaang si hram seh. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh.